Mingau de arroz de millo automático, liña de envasado de selado de recheo de salsa de marisco de especias. A máquina de recheo de pistón servo totalmente automática adopta capacidade de recheo de servocontrol, precisión precisa e axuste cómodo. Aplicable a todo tipo de salsas, bebidas con froitas, etc. É un equipo de recheo ideal para industrias alimentarias, químicas diarias, farmacéuticas, pesticidas e outras. Máquina de selado servo lavable, para o uso de selado líquido, fácil de limpar e o equipo é impermeable.